Fikani, fikani, fikani. Wa watu. Eh. Ya. Tere. Eh. Eh, maswera bwanji? Iya, moyo wamphamvu kainu. Taswera. Ndithu. Eh. Eh, ya, kusapereka ripoti. Oho. Ya, kumunda kuja ndathana nako basi. Mabaliza. Eh, ndathana nako. Nkhani Ndafika kumusi kumyala kuti. Ehe. Kuja mizireke ndeke yote chitira mazi. Oho. Eh, ya. Eh, chifukwa uje na uje na uje na mtu manyamata kuti atapita kaone huko. Eh. Ati mwika mizere ing'ono ing'ono tu. Ya, kumusi kuja ndikolimba. Eh? Eh, kumusi kuja ndikolimba kwambiri. Kodiwa kupaka zina kuti no ukana salu yakulu ndikuvika. Ai, ai. Mizere ing'ono ino zoti kuti uli Inu, mfrati. sitingavike pepe paja. Eh? Sitingavike. Fanga ndinalimba mtima tsogoleri. Ehe. Kuti ndilima. Ine ndikulima. Eh. Kuti ndithu chije chochokera pansi pa mtima. Ime ndikufuna inetu ndikufuna kupanga ubale Eh, ndi inuyo. eh. Eh, ndikufuna kupanga ubale ndi inuyo. Eh, so father, Ehe. panitu. Ndabweretsanso mbewu, ndinaonanso kuti mundo kuja tamaliza. Ehe. So ndi nyengo yachi. Mm. Kaina iliyonse itha kugwapo. Ndata father jamwina mbewu alibe. Ndapitisire mbewu. Ine tu mbewu imene sinazalepo. Ukaiponya, eh? Mbewu imene sinazalepo. Ndichifukwa ndayibweresa kuti muyizale. Imamera imene. Ah, ah, bambo, mbewu ine kutengo kunyumba kwathu kuti tikati tazala mbewu ndi imene. Nkunena zote. Ndikukuuzani kuti mbewu iti sikuti ndikuzakugulisa mwina simukumvesa mbewu iti atsogoleri sikuti ndikuzakugulisani yayi. Eh. Mbewu ndikuzakukupasani. Sopano. Funa upanga ubale wabwino inu. Ine ndikukuziwa kuti inu mulinga inu ni criminal. Mwamba? Musabwerese apa papo zinthu zokuba. Ine sikuti ndizimva kuti oh kwakutiza iya ifa ndikuneneretu. Sopano chabwino mbewu ndime lisiti yache lili kuti. Munandituma. Eh? Iwe ukafuse kuti lisiti lili kuti unandipasira ndalama kuti ndikagule. Kodi father vuto lanu ndi chani? Ndalakwisa? Yeah, sopano simunalakwisa. Eh, ndalakwisa kumene. Ndiponso mafuna ndikukumbuseni eti kuti ineyo si iwe iyayi. Ineyo ndi inu. Oh, chabwino. Eh, chifukwa mkanene kuti ine iwe ndakupula pepani, chani. pepani. Tsopano father, Ehe. inuyo kuteko agreement imene tinagwirizana inu ndine ndiyo kuti ndilime kumunda. Eh. Lero ndalima kumunda. Ehe. Mwachifundo changa. Ehe. Malinga ndikunja kumene kulili. Yes. Ndabweresa mbewu. Ndalakwisaso. Yes, so ine ndakuuza ndikati kuti ine mbewu sindi kukana. Nanga chimemu. Eh, chimene ndikunena kuti mbewu inu mwaitenga. Ah, ndinagula. Tizifusana. Ndinagula. Chifukwa izi mwina teterekezeni. Okay. Mwina Yeah, ndikirani ndiyankhule musamandikhala ngati mukundidya maumka. Manimvesesa. Posakhalitsa pompano anthu mbewu ngati zimene zizi anthu ena azilandira khandi za makoponi khandi za chani. Ine ndizo bwanji pachitenga kuti. Mapetulo achipata kukhala polisi panopo si osati zimene mabakuti. Ah, okay, ndiye pasavuti. Eh. Mbewu ndibwerera naye. Kumunda kuja ndamaliza. Eh? Kumunda kuja ndamaliza mbewu ndikubwerera naye. Kufa Eh, ndisaoneke kuti ndi osowaso mtendere. Eh, Tinagwiza za chifukwa nanga si ndinalima Eh. apa ndikukupasani mbewu kungokupasani Eh. ndiye mufuna sobweresa soso nkhani zina zosakhala bwino. Kodi iniyo ndi kuti mabwera kuzandiyesa. Kuzakwesana chani? Ndi chimanga. Chani. Inaka ine ndikukuuzani ndiye mbewu iyi. Eh. Mukulusa zonena. Eh lisiti. Eh mwina mwatenga. Eh chime mukufuna inu kupanga pa ine ndi chani? Kuda mlelema. Eh, iya mlandu uja uli wiki ino. Itamvera Ya imati ngogwirizana ine mlandu uja uli wiki ino. Itamvera ndikaye mlelemba. Eh. Ndifake ndabwera. Ine tukodi ndigonje mutani kwa inu. Inu mmafuna munthu agonje mutani kwa inu. Ndamba zimene zozo. Ndipita ndikaona kuti kumundako kwaenda bwanji. Kapa kuti munthu khuluki, bwanji ndichoke ku nyumba ndizakhala nanu bwanji. Iya. Iya ndizizuka tonse nyumba. Koma ine Kuti munthu khuluki. Koma ine ndakhala uje ndikati 2 weeks. Sala chape zovalaya. Fa papo ndikati ndiyerame apo mandipweteka. Watu mulelemba. Eh. Ya Kwene msachape zovala. Filimu yako. Ah. Ya wandonje Mbere iya tikucheza tu. Eh, mutaka ndakubweresera mbewu ndi apa kuti ndina tidzathandizane kuchapa. Imwe ndikati muzachapa nokha maona ngati muzachapa nokha. Tidzathandizane kuchapa. Eh, kuchapa zovala. Ndiye muchapalira. Eh? Muchapalira. Siyodikira kale sopo. Sopo kuti mtu machapa sala uje sopo sala uje sala uje. Apa upanga program yochapa sopo ulibe. Yeah. Sopo apeze. Sopo apeze. Inu mulibe sopo. Zovala za Munthu angakuti mwana kapeza kapeza osatenga sopo. Mulelemba tamveserani. Eh. Tikukamba kata muno. Eh, ndakumva. Eh. Tenga thumba la chimangali. Mwike nyumbamo. Eh, ndika ndikumapita. Eh, ya. Ujeni sopo zovala za nzima kwana sopo mungati. Afrika wa ujeni wa ufa. Ndi wachani? Ndi wachigulu. Amulemba. Eh. Mundizovala zingati muzi muno timakuona ndizomwezo mpaka na waufa wachigulu. Wachigulu mwe atha. Kodi mukuona ndati sofa zanga ndiyala uje ndipaka pamuona ngati simundipa. Kuti ndiyala apapo zovala zanga kuti papata kuzaza poseba papo ndizovala zanga. Eh, kaya. Ndiye mucha. Chabwino izi ndiye tingonera machitulu izi ndalandira. Okay. Koma zimere. Chifukwa kuti zimera zimene zizi. Yakunenani kwa mfumu. Chimene mukayikira ndi chani? Izi tungati sizimera, ndito simudazale, koma mukangozala chimanga ichi ndipo atsogoleri mukololatu. Apa muna zo. Ah, ine chimene ndikufuna, mukamazati mukulowa mbanja, mukhale kuti muli ndi chimanga, osamakwatira munthu ulibe kaene kalikonse, ndoti munthu wakusukugwire ya. Kwani munena zaje za mkazi kuti bwanji? Aya, ndakati. Kwani zinthu zakwatana zikhala ngati mpikisano ni munthu? Simupikisana. Kukwatira zikhali zoti munthu kwanga muli pa mpikisano. Ndimangokufotokozerani chifukwa chabweresa mbewu. Yetwe. Father. Yes. Sopa inenso ndi nthawi. Nanenso ndi ndizochitaso muzo, suti ine ndinangokhaliranso manja ya. Mukuziwa ndine othamangathamanga. Ndi ndinyamuke. Iya, inyamukani. Ndithuti. Ikangoti yagwa wa, ndiuzeni, ndizakuthandizeni kuzala. Pamene poto. Kwani sapato mavala size? 7. 7, eh? Singaukwanira. Iya, inenso ndimavala 7 omweyo. Koma iyi singaukwanira. Mukakhala khala nthawi chimutha kuganiza kuti Tionana, singakukwaneni. Head. Kodi munthu wachiwumira suka. Wumira ndamona zulo. Takutambira lero. Siko mayi. She, mayi, muli bwanji mwananga? Ndili bwino lukayi. Ine ndili bwino. Eri. Kaya baba kweko, bambo? Hayi, mai wanga, ine ndili bwino. Takomerwa. Ndinthu takutambirani. Hayi, ziko. Zikomo bambo. Zati no, lero loti atulukire apongozi athu, mayi athu. Sha. Tikondwere nawo limodzi. Sha, ine mbondadala eti. Sha, zikomo bambo. Ya. Zikomo. Zikomo ndithu. Zikomo bambo. Ya. Muli bwanji pakhomo pano? Sha, mwananga, pano pali bwino. Eri. Mbwenye kuti auli mwabulukirako kuli bwanji? Kuli bwino. Ayi, ine sikukomerwa ndakubwera kwanuku. Sinanga Mother's Day. Alirakumbukira amayi anga. Ije waphata basa mwananga. Wapa mtima. Inde mayi mwananga, dokotala, ine ndikukomerwa atu na dokotala. Izetu mama. Mwananga. Zati no, lero tikacheze ndi mayi. Sha, bambo. Sha. Patu tisaname ya. Bambo. Ife ana zikafika nthawi ngati zino, Bambo. Timafunika tizikukondwererani inu makolo. Inde. Taonanitu ndi ana ochepa atu tikumakula kufika saizi imene masiku ano ambiri tikumamwalira tili ang'ono. Inde bambo, nanga sha, yembo mwandilemedza nyakubala ayi. Sha, kubweratu pa nyakubala. Shai, ndakomerwa bambo. Zangovuta. Ndithu. Zangovuta ndithu. Koma siku ngati la lero, Bambo. ah, inu mwananu mukanavalatu mpango. Inde. Aye, lero akanavala mpango, chilichonse chochitika pamuzi pano agwire ntchito ndiwo. Inde. Asatambalale iya. Inde, koma nanga sikucheza. Tithomecheza kayi. Inde, shai, kudabuluka pakanthawi. Koma basa ikuyenda kweku? Iya. Ntchito zanu Ife zakutaunizi? Ii, kodi ngati ndikutauni, kodi sanakuuzeni? Adatipanga. Iya, tili kumusiku tu, kutauni timakangogulisa malonda. Oh, yanu mumba chitachita za ujeni, za ulimi zile. Iya. Oh. Iya, izikuyenda. Zikufamba, eh? Panopo iya, pano tamba kuziwika, makampani ena kumatipeza konkuno kuzapikula Akudziwani katundu. inu? Inu amene bambo. Shi, Ndithu koma tubayi bambo. wanga. Sha, zakuona eti. Sha. Ndithu. Nakwesani tumphaso ya Mother's Day. Shi, makolokoto. Sha, ndi masule. Ndithu. Ndibyanga hivi? Ndithu. Mwanibwezera? Azawa bwanji kuti ndi dokotala. Samala amayi. Ni nguo. Mai, bambo. Shi, bambo e. Zikomo. Ya, iziko mayi wanga. Zikomo shi mai. Iphateni mwandigulira. Inde mama. Si nguo iyi adidi. Je, navala kutchali chine pano mai, Mai, nakomerwa. Uji, mai, kubala nkhwadididi. Kwa basi. Bambo, zikomo. Kutero kuti mphasozo ndi zambiri. Ndi zambiri kale. Koma ine ndakomerwa na izi. O, imeneyo. Ndidalibe Omwe yakutchali. dasanaone zina. Wa, ndakonda ineyi. Sha, zikomo bambo. Iya, izikomo. Zikomo sha, Ya. mambo ndiyese pakiti. Ndichitetepa eti. Ah. Komatu Nyakubala mbafuna kuvaliratu ponthopo. Iya. Mbafuna kuvaliratu. Iya, chabwino, vala na bongozi ndi yanu. Angajiwe kuti ndatambira nyakubala. Shi, zikomo ndithu, zikomo. Komanso timafuna tizakututumuseninso. Nanji pontho bambo? Ah, uje. Bwanga ndithe uko. Pa chinkhoswe sinapanga pacha. Ya, nde tinakambirana kuti no, I think madate aukwati atulukano kuti pompano tipange ukwati. Afuna kubanga kwati mbali. Mwanangai. Shimbaye ndigwire mai. Iwe unavala chachile? Chivelo chile? Chawaiti. Shi mai takomedwa bambo. Shi bambo munazona? Tati ayi ati auziwisetu mayi. Mphatso ikulu njeneyo bambo. Njaikulu yeneyo. Yanyakubalayo. Kuti muzikonzekera. Sha bambo ndakonzekera byontchenenetu. Kulambira jukulu ndakonzekera basi. Muji wanga uno bambo unakula. So tanena anu unakula bwanji muzi? Unakula wene unajaza wene wana nanga mungabala nanu. Oh tikabalatu. Inde mungabala nanu. Komatu inuyo amongozi. Chisikana chanu chinali chovuta kwa. Waja vuta pali mai. Mungabala nanu kwa samala. Mwaona lero mukuphata basi ona baba. Ana mungabala ambafuna kwa samala. Lila koma bona lindona lisakaniza. Iya mai. Maza sidayo kayo kai imeneyo. Mwakulatu asisi. Jina kuposa ambu yanu kusakaniza tobwa. Iya mai. Ai nditu. Kuyamika umwamba mwakula asisi. Izi bwera bwera Maza sidayo. Iya mai. Tizimwabota. Eya. Koma ndalimbana naye kuti agone. Amakuda. Mosadalowera nyumba amutu. Kulephera kumimbira kanyimbo. Kana yeso wadzori ni Mother's Day. Wadziwa ameneyo. Amafuna azithamanga thamanga banja apo. Edi? Odi simunamalize mapoto. Kodi chemwa. Kangosala mapoto. Ndafika twi. Ndakulandirani. Achiwene amene. Ine. Mwaso watu. Hai ndilipo tu. Simba ni moyo. Ambuya kutisunga. Kainuyo. Ambuya omwe onso. Si awa. Kweka kwa gwanji kodi. Iya. Apirirani tu. Uncle. Mwagundika kukwecha zo kwecha kwecha. Mother's Day. Very good. Ndipo ayambira mamawa tizukireni. Ngati nene gwira kwa ntchito lero. Asitu amuna ngawa kwachengeta kuti agone basi. Azukulu athu. Kudyerera. Atiphikira thobwa. Iya zabwino. Koma iwe sukulu ndayi kuyenda bwino. Ayi kuyenda. Oho. Chonde tikumalimbikira ati. Chifukwa taona ni muche ni muziko muno. Mukumangidwa masukulu, mukumangidwa zipatala, mukumangidwa chani zikufuna anthu ophunzira ammuzi muno. Azagwire ntchito pati. Kodi ndakuwuzani? Ndinapita tu pachikwati pana chisale pasija. Wiki yatayi. Koma inu osanama nsikana amapangisa chikwati. Wanjo yathu. Bwanji. Ubwino to amapanga zinthu munthu utaphunzira. Ndi zabwino. Akuchita nati iyeyo nayenso anapereka ati khaya mamiliyoni angati wapangira ukwati. Mamuna yonso ati khaya mamiliyoni angati pacho tonse ndiophunzira. Osanasonkhera pa. Achimwene. Unali tuwa mamiliyoni ukwati wake. Achimwene. Mukunena zimene zindi inuyo? Zachani. Koma kumwamba ndi kuli Mulungu. Inuyo kumachemerera atsikana kuphunzira sukulu? Sindazionera ndekha kusijako. Inde ankolo. Ndiyenda tingati wathuyi akuzipereka. Chipatu chimene chimasangalatsa nchoti mwini wache achimve mu mtima mukuti ndikufuna di sukulu. Ndengati wachimva mwini wache ife ni ndani kuti tileperese. Mwandimva? Ife ni ndani kuti tileperese. Abwino tapite nayo pasogolo. Chipaka chitabwino. Mwina azagwira ntchito muchipatala. Kuzamatimangirira tilipi kunyumba konko. Koma achimwene niyo maziwa. Inu yonse mudzasintha. Ndi chaniso chemwali. Kutako inu nthawi seyi madziwa kuti zimene zotheka nzochitika ndithu. Kungoti nthawi zina umatha kumaziwa kuti izizi ndi zotheka, izizi ndiye ndi zabwino. Koma chifukwa cha Satana. Mumaziwa kuti Satana si munthu wabwino. Satana ndi munthu wowononga kutakwanizwa kuti mwina nkutheka kuti pansikana uyuyu pirirani wathuyu. Muli sogolo labwino koma Satana anabwera ndi cholinga choti asokoneze. Mwaona? Sono kwa inetu Satana akuchepa. Ai kumwamba kulandire ulemu. Ineyo Satana sangandigonjesa Satana ine kutakonali ntamoda koda akumabwera. Tati che Yusufu. Masiku amene wasanaoneke tu. Sanaoneke. Nene mali ndifusa inu yonso mbona ngati inuyo mwina mukumana. Hayi sakumaoneka. Bwanji. Ndikungomva malumani. Malumani akumana kuti ati ndikangokumana naye pena palipo sandipa. Kodi iwe pitirani. Mmene muli mpeni? Mpeni ulimo. Wasikisikia okapi uchatimokhetemula kupinda ucho ndifana nziyenda nawo pamapeto ache ndikuona ngati andipa. Ayi, ife tili nawo tundu omwewo wo ta mufuna mpeni. Eya, mundibwereka umene ndiziyenda nawo, umene ndiziyenda nawo chifukwa akuti paliponse pamene ndakumane naye ati andipa. Iyeyo? Eh, Chifukwa chani? Yusufu ati chifukwa choti ati basi zalephereka kuti awa mkwati. Kodi achimwana mfuna kuti nuzoti zalephereka? Iya. Inu sakuda kumuvomereza kuti pili azipita sukulu. Inu mwana aphunzire. Ine tunadziwa chimwene. Manimva basi ananu mujadinga tingati kudinga timbati kwatengana kwaikachepa ngati nkhuku mbayona bi imbatenganake kwaika nkhwaphamu inunso anu mudzidzayika nkhwaphamu mwamva ona bambo mawo akhaika nkhwaphamu basi angakhala tepa atchikana lero ne mukuchita zabwino bi mukutenga mapepala ati apulasitike kubvekana. Madaiva amene. Ehene pekile mungamveka mbamutayapile ife kale tikhamveka matewera ungamati 5 koloko munthu wa mwana wajuka kukutikita. Akuchapa. Tikationawo mbunga takakowa pachingwe imwembo bambo mudzachitezezo. Zamatewerazo. Inde basi mungamafamba ananu mwaphataphata mikono yanu mukufamba ya te pamene mubwera na juku langa ine nadzakomero adi ine pano. Bambo mukunena zona. Iya, ndithu tikuganiza zopanga banja. Mufuna panga banja. Siku lota mmandika tuliroto. Lana kuba. Muli bwanji ma. Nditenge mpando. Mkulu ulipo? Iwe makufuna ndisoni bwanji? Oh. Ikwa basi. Siku lota ndikandika tu. Tose kungokumva ndithu. Iya basi. Palitu masiku enange umangochera kwa alendo. Zona. Ndipo azimayi wanapasa ndithu ulemu. Siku lana kuba kwakumbukira yonchi. Yeah. Zona ni muli bwanji. Ere bwino kaino. Ni ndili bwinotu. Ikuyenda tu ntchito. Ya ikuyenda. Kodi paja ntchito tu sikumana yamba nayo ntchito basi. Kusamalira ndithu anthu ndithu. Ndithu. Ndi Mulungu kuti iniyo pamene kwapota. Anakupatsana ndithu ntchito yaikulu. Kuthandiza anthu ndithu azichira. Tuwe. Kainoyo nde muli bwanji amayi. Gongani mukufunanji. Mabwera kutsatani mukufunanji. Nanga si pamalo pangabe maganiza kuti nanga si pamalo pano mphapi kudapita kwa mfumu bi ndadapanga mfumu kuti munadzamva ndinadzayankha ndikadzaganiza ndeni mwabwera kale. Nanga mukuchedwa nanga ndilero limene ndikuchedwa nanji bambo iwe. Ine ndinazo ndogo kwanu ndikuchedwa nanji ndogo kwanu. Wayayi ine ndikudya nyakubala iwe ukubwera pontho ndogo ndikufuna cheza na anthuwa ndogo iwe bambo ndiwe bambo wakupusa. Ndalakwisa iwe ndogo kwanu ndati ujipira sindikukufuna tayi ndogo ukufunanji bambo mutu wako akumawo ndogo kwanu tadikira kodi sukumva tayi ukufuna nditenge tsache ndikumenye nayo eti iwe ndiwe akupusa kwa basi ndakupanga ndimverenji ndamvera inu nyamuka jipita iwe ndiwe akupusa kwa basi ndithu limozi iwe wa ndikuthamangisa weneyi ambabva tayi tie Amaya ndogo nyamuka tie anyamuka bwino amayi. Bambo iwe ndiwe akupusa kwa basi mutu wachewo anyamuka bwino khangati ufiti bwajikakamira pamalo wa amba ijeza afunanji ndampanga wene ule kuti ungaenda ukayipita kwa mfumu kona kapibva konko ndasiye kutiko wa amene adatizunguza mutu tuweneyi. Oh ayi nanga sinkhani zezo zokundichitisa magazi kuthamanga. Pepani itu. Bambo mutilole ndinyamuke pang'ono. Wayayi bambo dikhani nsima. Iya musade nkhawa. Tikucheza bi bambo. Pano ndi pakhomo pathu pa mayi anga. Iyayi bambo wa kufika nthawi yomweyi munyamuke. Iya pali zina zoti ndichite ndikusiyani ndi awawa. Iyayi bambo ndifike nchima. Iyayi ndizadya ndikamazatenga awawa. Sadandaule ya. Mwaonatu. Amayi kumene konkuyankhula. Koma nanga siwene ula ndizunguza mwananga. Mwamunyamuka sapite zizoti Anchemere ndidzampepesi. Mchemere. Nanga chonchi. Nanga ujambo akhafunanji. Ine ndikucheza ndalandira nyakubala iye kubwera pontho ndampanga sadzabwerenso pano. Mwasimumayenako kuti mukwere mtima chonchi. Wayi ayi mtimangonakwera. Mpongozi wanu akhalapo. Khalidwe limene ndaona ngati ndi chani tsopano. Chichabwino mayi pepani. Eh? Pepani Ayi. nanga iye uja ndi andizunguzana. Sizinakhale Wakhala pa ntchito licheze. Mukupita mayi? Mulowa nyumbamo. Oh. Nchima ilipotu. Taphika kale. Mwananga bwera timverane. Munthu kukulukira uko dzandisokoneza nananga nyakubala wafika kale. Iyetu taona ni nthawi pena azimayi ena akumapita tumwasinga kokatenga mankhwala kupuso ndi chikuchitika ndi chanali mwana atu ali ku polisi toka kulowa koti lachiwiri. Achimwene ine zimenezo ndesindazione pa mwana uyuyu. Saname ndipo mwana uyu ni mwana wabwino ndipo ilero nchifukwa chachimwene nthaje ndinkakuwuzani kuti ine ndikufunitsitsa mwana wangayu wangayi adapita ku sukulu aphunzire tikapita mzipatala muja timachita kuona atsikana ndithu tavala zipewa tawo manesi achena ndipo sakunamizana ulo mmabanki kuli atsikana nene ndimamona mwana wanga ndikamamuyang'ana kathupi kake kacha adavala suti amene tikungotolwa akhale mbaki ine lopanda ulo ndalama ndizingopita umakangotenga kumakobi. Azimayi ambiri sazindikira kuti ukaphunzitsa mwana wamkazi waphunzitsa dziko kuphunzitsa amene iye akamaliza bwinobwino zimene akufunazo kakhala ulo pakati paja uyuti adangoona kunchimwitsa chifukwa chakuchenjera cha nyamata uja koma mwana wangayi sinampezere vuto mbuzi ya munthu ndipo ngati iye anavomereza kuti ndifuna ndimalize sukulu ndimuthangatira uyuyu ndikukuwuzani iye mwini wache ali ndi mofuna kuphunzira amayifuna sukulu koopsa inu simukuona nthawi ija amati mukayankhula zimenezi zokuti mamuna mwakuti amapsa mtima chimamunyasa yetu mbewu ilimo muno ikuka zikuoneka chemwali achiwene pepani tunkhani ndikanyamata ine ndinabwera be ndi dandaulo bwanji dandaulo li ndithu ndilofunikira kuti ngati pa mbumba ngati pa mtundu tilithandizane monga ine ndimafuna mutandibwereka ngati ujeni ndimafuna mukanakhala kati muli ndi 15,000 mundibwereke bwanji 15,000 achimwene 15,000 nkaitenga kuti ine tsiku la lero inu kesa nthawi zina mmaucha mandasi apa mukudziwanso achimwene mene ndikuvutikira ine ndi mandasi mandasiwo ndandalama zingati kakapitolo nkangati inu simukudziwa kuti ndiponso ndalama imene jaya ndi yaku village bank numakabweza village bank zipere ganyu inu kesa ndingakhale 15,000 ndithu nyumbamu yongosunga 15,000 achimwene tsiku la lero koma tsopano chabwino mukupemphani ku village bank simukapita kukadandaulira unena kuti ayi ndimafuna mungu andibwereka kale ujeni 15 achimwene ndalama yoyambira business ya mandasiyo ndiye ya ngongole yotenga ku village bankiyo ndiye andipatsa ngongole akundiuza kuti udzibweza sindinamalize kubweza ndzipitanso ndingandipatse 15,000 nzotheka inu mufuna ndalama yachani achimwene 15,000 yachani date ya lero ya sono 15 yetu nanga si ujeni ine nayitanidwa kwa mfumu ndiye zimene tinakambira nazo ndi zimene ndaona kuti pakufunikira kuti patapezeka 50,000 oh mukapatsa mfumu iye osati ndikapatsa mfumu ya nanga si nkhani zija zinachitikazi zonena zakuti ati ujeni awa amaena kuti akwatibwe ndi cheisu ndiye khanga tiziko lonse muzi wonse uno unamva nkhaniija ndiye kwa mfumu ati anakhazikitsa dongosolo lonena kuti osamakwatisa ana ang'onoang'ono amene atapange mistake yoteroyo akuyena kuti apereke chani ujeni chindapusa inu mosamuja simumadziwa kuti boma amfumu komanso mudziko lino akaniza kukwatitsana ang'ono inu simumadziwa ndiye iwowo tuko akuti ati akufuna kaya amati kaya ati ndi mbuzi ndiye apa pali mapulotika 15 kuti mwina ndigule mbuzi kuti tithane ndi zawo achimwene ali koma 15,000 imene muyisaka sono mukanena kuti muyisaka mukunena kuti ndiyisaka ndekha mesa zinthu zija timapanga tonse ngati mtundu tonse ngati ambumba ine nakuwuzani kuti abwera pano kuti maganizo anga ndimaona ngati muli mwakoma inuyo makani sono tu nkhani sizona kuti ndinakuwuzani nkhani tu ndiona kuti tiyisake 15,000 tiyisiye apo tikapeze mbuzi tikapezeke kwa mfumu sono mukatengeza kuti hey iye ndebwe zono mukumakana tu majumba achi sipanabwere nyama apa simunalala nayo nyumba ah inu marisalandire nyama itafika pa khomo marisalandire sodo ankulu 15,000 ino mati simufune mukako mwenayo mowa awa weyu ndamene wanena inu simufuna pena nayo kumowa iya nkhani siyamo nanga munthu ungamwe wa 15,000 inuyo mwina munankongolanso munthu wina umene mufuna kuti namiza apa timve kaye kwa mfumuko ndipita komweko ndikamve ngati zili zoona sizokuti timve kaye inuyo muyang'ane mupite kaya ndikuandani mukaya kuteka 15,000 kaya mupita kujeni ku village bank kaya mupita kuti pa mukangozilekerera izi ndiye mfumuwo ndi yawo. Nawonso James Boston ndi Ine awa. achibwana sakubisireni tu, sindingatenga 15,000 kupatsani ine sanazindikira kuti zinthu zoona. Chifukwa inuyo mwanena kundinamiza, sindingakupatsani ine ndidziwe kaye choona chenicheni. Ngati zili zoona, nzeru imene inuyo mwasintha maganizo panopo yoti mwana apite ku sukulu ndi nzeru yabwino, tithadi kusonkherana. Koma nanga tinenso sindidziwa, sindimva chokera pakamwa pa mfumupo kuti kufunika 15,000, sindikupatsani. Mufuna mukaletse? Amfumu anena kale kuifuna mbuzi yawo. Ipita imeneyo. Kodi pilira? Bwanji so? Pilira. Mpeni uja wausiya pali. Kodi inu mpeni wachani? Kupalamula inu. Pamene atitira kumene iwo atazifuna uja. Inu achibwana akumangani musamayenda ndi mpeni inu, kodi bwanji? Iyeyo ngati aziwa kuti aziwa iyeyo kuti ine ndikuyenda ndi mpeni. Achibwana muzikula inu. Kumayenda okhonzeka. Oh, zidabwera kumeneko ndi zanu mwafa.